Nè amore che non hai il potere Questo lo dici tu Il potere Secondo ultime fonti mi sa che è sbagli di grosso Sei rimasto un po' aggiornato No tu non hai la figa che è addosso Quindi ce l'hai addosso PG va bene Per me va bene Vabbè basta dirlo PG dovevi dirlo PG Stai attento a non dirla a Morello Stai attento a non dirla a Morello Non dirgli cosa facciamo la sera Che schifo Ecco Aron Ben trucchettino Veronica Sentite io non gioco Cazzonarmi Fai verso il basso E ma sai con la tastiera Non ascoltare Thunder Non ascoltare Thunder Perché non ascoltare Thunder Guardalo La forza dei negri Che cazzo è successo No Io sto spammando Vabbè Veronica è illegale Quella mozza lì Ah ma io sono quella di Natale Cos'è? Dovrebbe aiutarlo a non colpirti? No dicelo Così magari io ti già andiamo contro di voi E basta Finisce come l'altra volta Andaggia ai peciorini Ma sono deficiente Io mi sto incazzando Tra poco sclero Tra un po' fai Non ci credo Lo hai fatto poi colpisco Lì in porta delle armi Ci ti è uno Vai E' soltanto che ci sono Nella M Aprile da mamma Solo cos'è? Insulti ti aiutano le mosse Mori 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 Dove cazzo stanno? Dove cazzo stanno? No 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 Noncone pezzi di me Dio porco Rongone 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 Stà puntata che mi ha voglia di chiamarla Rongone E allora si Bravo Che carino No Ti voglio mattare Pizzoccheri crudi Come avete fatto Eh che infatti No Senti Veronica Quando non fai cazzo Non fai cazzo Non fai cazzo Non fai cazzo Tu fuori Tu fuori Tu fuori Sei fuori Sei fuori Sei fuori Fuori E mi salvo E mi salvo E mi salvo Perché non sto chiamando Pensate perché mi salvo letteralmente Lasciatevi prendere un'arma Oh you don't have the balls Avete rotto i tre quattro Avete le palle di Natale per l'albero Fuori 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 Aron mi sai che hai fatto un fuori di masso Arriva un cazzo Arriva un cazzo Madonna Dio Borgo Sono io Dio Borgo Madonna la schivata Uh Mh Io devo buttare fuori il ronco Madonna un culo di vita Vieni qua Bel ronchino No L'angare No Fuori No Volevi Fuori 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 Si madonna Piggino Ma Piggino cosa voleva dire quella mossa Hai provato a fare il proe eh Eh se mi vedi lavorerà bella Taggete Eh vuoi Nooo ce l'hai fatta Aaron C'è l'ho fatta mannaggia A quel porcassio Mannaggia i pesciolini Oh Anche laggando come una bestia Sono arrivato terzo dai Ragazzi Casualmente Casualmente Questo è il miglior punto per concludere la puntata Bebe Bebe